Сумлӑ ентешӗн мухтавлӑ ячӗ яланах халӑх асӗнче. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турханта Алексей Кокель ӳнерҫе аса илсе наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Турхансем хӑнасене яланах хисеп туса ял пуҫӗнченех кӗтсе илеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ ӑслӑлӑх конференцине сумлӑ ҫынсем пухӑнни вӗсемшӗн чӑн та пысӑк чыс пулнине палӑртаҫҫӗ. Пурне те вӗсене мухтавлӑ ентешӗн Алексей Кокелӗн ырӑ ячӗ пӗрлештерет. Ҫавӑнпа та килен-каян малтанах сумлӑ ӳнерҫӗн палӑкӗ умне чечек хума пухӑнать. Кунтах Алексей Афанасьевич ячӗпе хӑтлӑ музей ӗҫлет. Ӑна ӳнерҫӗ ҫуралнӑ ҫурт вырӑнӗнче хуҫнӑ. Кунта пысӑк хӑнасем килеҫҫӗ, унӑн тӑванӗсем, ял-йыш килет, ачасем, вӗренекенсем килеҫҫӗ. Районтан тӗрлӗрен учительсем, предметпа вӗрентекенсем пуҫтарӑнса килеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ кунта картинӑсене, унӑн ӗҫӗсене упрамалӑх пирӗн условисем пур. Кунта ӑшӑ, ҫутӑ, типӗ темелле. Аваллӑх кӗтесне ӗлӗкхи чӑн чӑваш ҫурчӗ пек йӗркеленӗ. Хӑнасене вара тин ҫеҫ кӑмакаран пӑсланса тухнӑ кукӑльсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ чӑвашлӑхшӑн, республикӑшӑн сумлӑ та ятлӑ Патӑрьелшӗн хисеплӗ Турханшӑн хаклӑ сӑрӑ ӑстин музей ҫуртне пурне те эпир хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Ҫакӑн пек пирӗн пата тӑтӑшах килсе тӑрӑр, пирӗн музей алӑкӗ яланах уҫӑ. Уҫӑ чунлӑ ял-йыш кашни ҫулах тӗрлӗ халӑхӑн ятлӑ-сумлӑ сӑрӑ ӑстисене Кокель пленэрне пухать. Ҫавна май ялта темиҫе ӳнер галерейи уҫӑлнине ӗненме те йывӑр пек. Анчах та ку чӑнлӑх. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван халӑхпа мӑнаҫланса ӳсме хевте паракан ырӑ пулӑм. Турхан ялӗ хӑйӗн паллӑ ҫыннисемпе мӑнаҫланать. Вӗсенчен пӗри Алексей Кокель, чӑвашсен пӗрремӗш профессионаллӑ художникӗ. Эпир, ҫамрӑк ӑру, унпа мӑнаҫланатпӑр. Эпӗ хам та ӳкерме юрататӑп, ӳнер шкулне пӗтертӗм. Турхан ялӗнче пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен ача-пӑча пленэрне хутшӑнтӑм. Пирӗн те паллӑ художник пек пуласчӗ, чӑваш халӑхне ҫӳле ҫӗклесчӗ. Эпӗ Кокель урамӗнче пурӑнатӑп. Шӑпах унӑн ачалӑхӗ пирӗн касра иртсе кайнӑ. Вӑл пирӗн кӳршӗ. Эпӗ унпа мӑнаҫланатӑп. Шкул ачисем вӗрентекенсемпе пӗрле ирӗклӗ майпа иртекен ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнчӗҫ. Ӑна Алексей Кокель ӳнерҫӗ дипломне алла илнӗренпе 111 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Чӑваш ӳнерҫи Питӗр хулинчи Раҫҫейри император ӳнер академине пиллӗк паллӑсемпе пӗтернӗ. Унӑн чаплӑ ӗҫӗсене вара тӗрлӗ ҫӗршыври сумлӑ куравсенче кӑтартнӑ, чӑваш халӑхне тӗнче шайӗнче ҫӗкленӗ. Унӑн пултарулӑхӗ Харьков хулинче аталаннӑ пулсан та вӑл чӑваш чӗлхине манса кайман. Питӗ тӗрӗс, хитре ҫырнӑ, хӑйӗн вӗрентекенӗсене чӑвашла калаҫтарнӑ. Чӑваш чӗлхи мӗн тери пуян та вӑйлӑ пулнине ҫирӗплетсе панӑ. Ҫавра сӗтелти сумлӑ хӑнасен йышӗнче Владимир Васильев культурологи докторӗ, профессор, ҫавӑн пекех медицина наукисен докторӗ Владимир Родионов профессор сӑмах илчӗҫ. Иккӗшӗ те вӗсем Турхан шкулне пӗтернӗ. Калаҫӑва видеоҫыхӑну урлӑ Мускавпа Беларуҫ, Тюмень тата ытти тӑрӑхри ӳнерҫӗсемпе педагогсем хутшӑнчӗҫ. Мухтавлӑ ялта малашне те чӑвашсен ятне ҫӗклекен ҫӗнӗ талантсем ҫуралсах пыччӑр терӗҫ. Ҫуллахи черетлӗ пленэра килме шантарчӗҫ. Сӑлтавӗ вара пысӑк. Ҫитес ҫул Турханти вӑтам шкул 185 ҫул тултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.